अरे माँ, यकी मुंबई में कोई पुलिस वाला नहीं है नजर उठा के अपन के साथ बात कर सके। मुंबई पे राज करता हूँ, राज। क्या? अरे पकड़ने की बात छोड़, अपन को कोई टच भी नहीं कर सकता, समझी? ये देख बेटी, ये देख, असली असली। Один прогуляюсь без денег, заливаю лин, поцелуй на шее, капитан Бла, крабы назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери, сумму нули погибает на сцене.